kabiri yo mu rubiriga abwa Sesenigwa Esabato asenseme ya kabiri gekorokwa amegelio y'Esabato amangana korwa chinse chiale na arabu entago chaka korende ntugaiga singenje ne TV utugo chaka ne ntego korokwa amegelio ye Biblia ose adult lesson discussion ase twensi togo kwandra igoriye ngane yiga unirikire ekere kiga osekingese kiga nekeroto tokurigeria amangana abisekanete megwekano ebimanyererio enchero yo kwegera obubani bwebuku ekorokwa nga allusions images and allusions, images, symbols, how to study Bible prophecy. Una ayuagendrete naro tokogenda twanya kwegera chira chingaka igwa. It's not a norm that every time toko chega kuri Esabato ngatogende yato yasira egera naye gentekamo inkige kogera twegere obubani kurwa ase Biblia ninki keiga kego tosuguma ngatwegere obubani chinga kichinde karo monta tegere tibuya abagokorwa abakweterete tarigo kwegeria ndorgo kwegeria tokogose ose ntori kwegera ni onde agosonde kore no gotebania buna nakiere nekero twegere nga nakiere ose what happens that time binto biribi kubwaterana asokubwatana koria weito wonsi buna bono ekero togote nga Daniel ya karota ngalige na likarugo gali tabwat kende ligacha ligaka omugwekano oria ekero yaka ebinyago litandeli gotume ko ebinyago emugwekano oda kinende litande kunyarana kitogoro murumbwa kinyago asenge gusi kinyago metuota tendibeke yankorigerere kwaretere kene megwekaniria emegwekano litande bor karbon karacho ebintu birimo gochonga mate na gibiguru chikwara toko bacha chikwara chimoko bacha litande ngolirigi ngolinyora tara na tokoga tonya wesumbu debika salvation simplified marietane na kalike gusiyaye bono ekero yaka mugwekanoria ekayo samunyora motuori obwate bwe dabu gatigatiga igabore ngo yobwe fedha gatigatiga chichuma na asali chuma tsanganaine ninkiekega akorwali geneliga likaimoka ligaichora ligaichorensi ikajaza dunia nokano chiga. What does this one mean? Yamagotenga gorgali yalenge gose naki yamagocha Medopasia yamagochaga and then abande yamakoba Babylon, Medopasia, ego Greece na Greece ebintu bigote kurugaiga igwa chinga kichinde na bora toke naye kinyago keria kerige gwa kumugwekanoria Babylon neli bwato kubwokona na bera toke mbali mu bwata nyone nibo mu bwate kontra ta bantu bwachi baya sabana inje igona aba betole osibano bwate bes nayo manyeta era toke omotu o Babylon na bera toke gatiano bwato besera kintu bwati buya na bera toke ngostra gorira kidingencho cyane tabantu gaiga akaro yesara gwake gago samunyurana nekarago samunyoranire akobeke amanya guicura onde takorra rinde arabwe kakoreki aimukiriro gugoro. Those are the things tokonya kwegera ni twensi ekaro tokubekorga karibu omwanchi mo rigereria no na ekaro tegerete barimo gotorigere kwetera ase mitandao ya ito ya Facebook na wego YouTube barega YouTube nere on bonoiga namna togendate taratibu abo togo sanga amonae paka ekero togo kora nche kurukwa Mkate Enock mwariga nibuge pindi ekeiga nche ntobwate Pastor Geoffrey Otieno na boigo Elda Mori Samarumbwa all the way kurwa Bomet boniga bono igaga okwana chinsemo cha Bomet. Technology is good, that is why technology iga ego tubwata ni twins togo sangamo nae igabwa sole muri sio tulingo chale na mna toko ndo chigabu watote banga tunaenda na togo soka igo ichakwa ikosa na toko nyakobeka igo ntagete
natwanda tukuri kurugaiga baria omwerio ocheire na yaringe omweri bon aseba omweri ocheire asebali omweri ocheire igo ekero twarigereria gabo morisie murumbwa kikeri twarigereria Enock tugatebanga amang'ana aya ayo aigete kurikwa statement ya monyorete na kwandite na endenye irorere history is not important unless you want to learn lessons from it. Oh yes. Amagana ati kire gokoreka. Kabuga ati ngencha sore onye ta kogokonya gwegere. Ekyoto from Biblia amagana nare amange abete. Lakini onye to kurusikenda roke gokonye. Then it is like igo ya twete na gusira. Oh yes. Ntogeke kiriria na kemano ye ngoni. You know, Emmanuel Yenodi is known with characters chimbwa chingororo, chimbwa chiwancha. Na kieko nyareka Emmanuel Yenodi etwari kiririanda. Tugateba Yeso Emmanuel Yenodi ekiririanda kiaye tikirigo cha senge chotwama kwarera bube. Na senge cho twange tukokoro chora kigera at the cross aria somo salaba. Yesu akabambwa igurega ikanya sawa monyana akabo aba malaika umutinyi mubaso nakiyako garachinsa kianda kero cyachigo ika kero Yesu akubambwa somo salaba getirianda the son umubaso toro konyara korso kirisori yaye kumurigereria umutongi yaye natigo umusunto kaba iriyo ekero Yesu arasomo salaba nabo ubororo bwa muria unamwanya abantu 100% akaburyo moneno nyenkwa bwatano alternative mwanya abantu tigato ngura kinti ngetera amang'ana aya esaga teba wikebebo iriyo mwanya abantu anyare gutoreka kiagara without shedding the blood of one of the three, the Trinity, it was not very possible mwanya abantu atorigwe. Lakini garakari Yesu kanya sai finally akurwaroro Yesu gakurwa bateba Eloi Eloi lama sabakitani tatone naki wantigire inonga ekiriria ndakimando kero kigocha niyo kigocha asengecho na getegochora wono gongo sira justly nabaki tokarigire nu Onyenda erega igotwara gateba who is one of the most failed evangelists, failed pastor. Nga akegeri asege kegetambe korere tatore tionde utatiga mwaya lakini inde egeto yakongo kibuyankiringa no nyata atwarete the foreign policy nga kurandiria abantu bayisiko mukaye agachango mugakone murungare abana abo barenga semuso yichinga kikiri jenizi yichinga kikiri bakige no mugako yo mugotu bagateba tata nekene na sabanta abange barenga sense nga bataro batatuboka bagatoribwa sono munagomora mugano gitubugo kubi na asabantu bari millions barenga ororo bagasoka bane kurenda bagatoribwa batatu na omunachirina wense yonsingo chare ebintu biri byarengo eno yes history is repeating itself omulero ogatwa salfa Genesis 19:24 ogasiria ense iria Sodom na Gomora na inde omoeri oye salfa will rain from heaven osirie na gochena ense ye ekina kyobotuki nkegenderete nangana naki de ariganirie kegera ondibie siora chasire ebe ninche ebe naye gongo sabanga tintoko naye no kutotoko moridi umurandi otientoko na twice batuguriri nganeriga ngobo erioye ekerensiye koera Yesu origanirie setorabe kare na kare nebyo karabigenderete ngo sabanga onde tasira senye cyo choro kobe tumwanche Kristo ekiagero lire ira ikiroto serio bomenyo
na twensi na tobo asenge chutu anchiranire. Karibu. Amen. Mulizia. Oh. Iswali ndire liarenga se lesson iyo ye wikeria na ariko na batamba kurengera linjibweka. Nu igakorandia emiaka 120. Yes. Ta konyora nkoro nonyene. Imagine. Okunda kwira no gotori mukae na abana. Yes. Injino mubashita. Yes. Oyi mokebu no rego mulizi kabisha mubange district ngima ya Nyamarambe mubeke kuzekire. Nduru tu. Muspendi nduru wana nduru tu crusade ingandi chigukibiri. Yes. Tinyore nkoro none yemeko batiswa. Igo nune underline chiwikibiri. Nkoro te toka none yemeko genda rochi. No mwana. Nonya na kamwana. Ingira ngo chimugo injugo doli mukane na abana. Yes. Ngaki Nyamarambe mokorora basi toyo na Getembe mana yani twatiringe tchibesa busa ntwanyo akentorone moyari kuchiruchi. Na kirucha so mwanya bantu. Now, kolengana na mwanya bantu, we will classify this is one of the most failed preachers. Ekiagara ekerega kyaone chinkoro korende naendo onyendiria mwanya bantu baba bayana basoma mariko naro rugo tate gosimeka naro rugo tate koitorera mache oyo wocha pageta nigo Arugera naro kuburugera umusebinya inche narigereire na korora big crusades una twakuwa naigo esoko nyoranga. For example, we can say this is a very powerful and influencing speaker. Orandia nechinguru chidene kara koro korangiria konyoranga no moigo use babere bawo sukuana nainde nainde narigereire odokoranga yana gato some bungi na byarenge igo ido chigia kwana akidongo koro korangiria kwanyala abantu bakumnyoka gucumutu. Why? Emeremo yogo toreka tari chinguru chiane temna mwanya abantu ekero nkogenda gukora emeremo yiga. Actually emeremo yiga Nyasaye ogwente guika ekorere n'aba malaika bahe kwenda singe cyo kumwancha mwanya abantu na inde Biblia kuigenyerenga. Has your soul been bruised by a betrayal by somebody who was close to you? Niyo batagatume yariganye ekiagara guchimuri kumera nango na Nyasaye. Ekera orogete baterete. Biblia yatebanga odekaiyo omororire Nyasaye nakoba moyo. Dioka ekero Musa omente na Nyasaye none ekero Musa ari kuirane Biblia gi umusubu aye gobuga meka wari komesa none abamu abo kumurigereria. Yamono kogera igo na kwaya nakiri abantu bakurinkia abantu abataraturikira ndata yogweturi wetoria erabye komo nyene na enda guturika nesegi ekiagera saitani nkorigaririga sariyahe yagabs akurigia no monene nagantiga abantu ababonsi baikero guturika bono esegi neroro nakiya kugera none kero kurangira uko gukora naboko nyoranga rutagite kugenda gucumutwe na ndo nyoranga ki muta kuboringa ki bono ekebekeri kya ugwantete nimo gucumutigera eriyo giri go kuburya monene yenga bono this person is ripe for salvation. You will get there, the person will come for it. Ogotoreka nesegi tarigeto kiororo igo na munu agateme myakeri yonsi nekero byasinya akayana bwa agataimoka yenga omoneno atebire igwa ega kiri eno kugwa kwanta. And I remember this ile embraja rengo anjena na gina na rojeri dangan. How
what do you tell us in Brango Chere, Brajano would give me a cat to a many days, and talk on your match was in a sima, was in a Kijasa to Rover, Morocco, you don't want to head box. And the guy Corende? Yes. Omoerio, Niva Tocodora, and the Kega Congokia, they take and coye, Nanone, Kero, foreign policy, ye, Keronga Ninda, and ye, Mexico, Vange Kuiwa, Mokane, Ningata, Amaganaya, Wana, Yasa, Motomile, Omotoreka, Kochakire, Salem, talk together with Isiko. Thank you. Thank you. Pia mono Mauricia Murumbwa ase ogotobeka buyake unatwa bekirega oborosobo iga karatwa rosiria eleson yeri tukoria rero kurwa ewiki ya etanga ewa no ni ntunkori gitore ekati ya ito nkori gitore I'm not politicizing this and that bongi gobia wiki wiki Jumatatu wakora news ase abarandi I felt bad abashiriki bekanisa gete barenge kogenda ani omurandi bekanisa yo wakora umuchango mochango yo murandi ulitachiego the following day icharinge chama chukwagacha and then the following day agacha kuya ebintu byagorto byukwagacha kanse the residents were so angry abashiriki they were so angry karaba ataka kumurwani mu chief agakonya rende it was bad. And then I saw them speaking. So again, to kiane natabanga to chakori eri dini ngana kier because chikansa chonspi mangana ina kortaki na robon. Chikansa tari SDA tari kadari tari dim tari deliverance more now ba ko butura munoga banda basiegete. Inada wasi uwanjani wake. Owanchani wake ndre chinga kimne chiga mna chikogan. And then how I would ask today before pastor and my two with noble standing ye kanisa yetege Adventist nga mwalenge gwanchi totike kwagacha chinyomba tocha kwagacha chinkoro. Amen. I would ask in the name of the living God totike kwagacha kanisa tocha kwagacha chinkoro. Actually one is chinkoro je akugire Kanisa chikwa yes segumne itako for a common purpose. I think aba orwakirwa babeli ro kwagachwa asa abantu bali they had one purpose. Ne koroba chaka kwagachwa orwakirori nali separation ya chite totanyare ko igwa nageko era ngoro ko yo mugirango gega to goroka monjari igano nyasaye kamanya Rumo gushiro bintu omenyate mugirango. Yes, thank you brother. Ona lero ko rumo gatutu ono mugirango montari mu bachoge wapi? Monyari bali omubasi. nyene gago tabukurunga totirimboke togenda asaba ntabo. Yes. Tobaturubanie. Yes. By one. So God himself divided akaleta chiruga. Bono kurudidia. Yes. I'm asking today. Abarai mwens pianonsia semole. Abarai mwensi pikoro general conference. We are having a quinquennium. Quinquennium ibon neri yoga ba SD boga ba ko ibo. Kan drogo chora se miake tane wocha. Session yes. Ekero ba ko genda we kiro mutinyu kia nantu bata bara ko general conference abai pakansi. Obiya kurunse garo tu achore tu akore district level tu akore ono ngutia toko ya. Eri tu achaka kwaga chachikanisa chingi yanga torra kanenti tu aga isabia kubwa Maxwell. Kole ndugete. Na pasta antegar. Bono katungo bizarro kwate. Ani integarate.
Mukimero Pastor Bones. Now, Pastor, I know you're watching. Na dirimu achaka oindi orarire Nyasaye oitokorengari. I learned a lot from you. Dirimu achaka tabanga muntu bwate masters tarikora conference tarikora aki. Yes, amasoma namaya. But you forgot what I told you bwate call. Because no ni mumanya inenga nyarebere has a call more than me. Nyarebe na bwate mweka kombuka kaki no ni to balisi ndo manya inenga nyarebere. Abakora abe. Ona bakora. Yes. Dirimu achako bikanga yo kabwate kintu gete bono mo concentrate tia masomo utwale PhD egere kugocha amano no gwakano kwa bukuya. We lost it. Nje nangondi enke, but I want to say this. Paka lididi chikanza chia Nyasaye chiko chikurwa. Paka lididi togo chikoa Nyasaye obosoku. Tima iti nkwali tinize izi danga nkwamani. Mwadi sera na mutumete link. Like nje na yetu mertini edintinari yetu. Lakini naroja about man and SDA. Italy SDA yarengi. Italy yarengi nakinate I'm not politicizing it. Chikanza chitu cha SDA they are fighting because of this. Yes. They are fighting bantugete nini Catholic they are doing this chinde chiro jindru kwan. Boss barabako mukino ane miorolong. In fact SDA California you know what happened the other time. Tokagora kilizomna mwana ujaringa batumere linki yote. I talked of it here. Wakwana ndakekwana bitali maragobo manya gondomere linki check mwana kwa kwana abaira Nakuru California. Bana ba Nyasaye, we are talking of images, allusions, na nebi into symbols. How to study Bible prophecy. Amangana abisikanita aseme gwekano ebimanyererio n'enchari okwegera obubani. Ebuko yanti nkoma yanereria pastor na balisi na maote abanga obube no obuli ogwekera ni obubani obo. That is the asem the beyond pina abaira asem asgeri ngoboete ngo koraiga na nyegeri imucha kwana ga nkukirakiri. Ebindombere ngoboete pastor. Like on that one, can I be part of those bagu kiranio banio? Yani ekikaro kiningoboete. I think those words were spoken by Jesus himself. Was one of the gospel who said, "Think of my yard, didn't take got a yarakini over Veno Buodia or Crania over Banio." Was a bandenga to Cranio Banio. Naked and the Kenya Sai, Ngego Ikirai. Second Cheyu, Karua Sade, Egara to Chikubuateranigu, not also Revelation chapter 18, verse 4. Karibu, Ekarto Sarit Kuriarero. Nekaronta yato tebianga ntubata baswati babere asebi chayeri kuriyarera nebi cheyega ekero erororo egere yabaswati babere nabakoranga baramu they are conversing lakini oburabumbole boko baeta yani gendogere ko bata nagatiabo that they are speaking ebiro byabo seems to be same osobogoma bwabo seems to be same oyeboko be ekero kumurigit kamante bangana rukuruth agakogara abwasi koboko nabwate bigara type yes abwate bigara koboko gabo actually that is it bands of Bari na gabo omotuoye nebisetie usibwaye bobwate mogoko. That is what we can say. Na kariskuri ko chakorunsa amusbate ga gutwara ebigoti bire biororo bwate rings. Lakini nabakora kongi nabakora TV bigoti mna Mkate. Yeme tanda bwate ne mengere. That is why she is there. No yake visit naga okora korugaiga. And then one of the things ebukuyana tabanga baswati ekarabaka na before kanisa when before was na bagaka ebagwe tube metiao. Yes. So she is before our word. She is before something. Nande kero utabwati omogoko it is said gogwe tubegetamba. Ruth ningo ase okwegera gwetu gweri tukuriara. Let's look at Esther. Esther ekero kumurigereri she's just an infant. Omokuri at least kero kora Ruth na konga kongeta ka busi ubwa ekero kurigereri na konga kongeta ke. Ruth karo ko morigeri yani oyor kurumweno gaiga and onate bangi tamba ne kirabunga
mukubwa mboli bubi mondo le na bogote kuruga igu oyo Ruth ekero kumo oyo kuroka bagwokorio nabokori na chituki chia chitirimbogete baswat kara wachi basa nabokumanyu muswat wachi basa ni toka gasaba ni toka gakora etungi kwikaro sientam kabe kuruga and then engenj headscarf ya nebekire ni ya kisasa abe ngane yenkara abe bono entingana abekirwe eke naki ekara bekiri chuburwoti abera tokera abe murdo kana lakini before here mukimambu abete boli rais etukie yaye inaashiria obogimo bwae ikurmaega oborabu mbororo. There is a lot of peace yo borabu bolo tanto borabondo bons borase biche ile ya setukie kurmaega. There is a lot of peace kurmaega gai abaiga na babekamna title ere Ruth and Esther na bubale tokuligerit kuliara kuligerit tole why bari why abwate ebigara no yonde naro muruoti naro mokega. What happens at what time alibnaga nakonya kurgaiga Ruth ekarukuri libnako ngakongire ilikonyoro soki kara sokiro musacho yokuri abeire widow bono garo motakano at this time lakini bono gali asa kobera igale igobali nang wanangina biar njara nere so bomba bakwana ka mukonya mataracha ngukwana twangigoro yokorogota Bituma. Kai, mwaka. Osi, David, okorogota. Yani kare usamu Ara korogota naenda kukole kinyanza Yesu kuru. Thank you. I was going to get a response. David get I was going to be school. Bono, almost what you yiga, if you got a beer, what in a biarogotete. Okorogota na boy ke usikete. Yes. Yani okorogota a generation ya bonega nkarabanto baga sire ba tigire ba coach. Bono ayo kwen kurma kwali gigo sembe betekende. Semba to nyande ba tiga kandande. Beba. Then dia chiatigara. Abara na gigo chikwa ko ara kwanza mo chandegete mwenzi. Ngora chandega mo. Nyasaye no ne bukuniri ke to korogota. Bono dero muga karigo chikechere mwage ne paka namba sakara. Bible digera matanga mwe to kurma. Nyasaye has a reason. Kika ko ara to ko to robo ba to abege motutu aruta ko chigari. We are not worshiping gods. Their ways of living. Na cheki to ko kuruga. Aye gora chande katole. Musbati yo igago chakorogota engane ye ase abali bali ba kogena. Kale nangina biara. I tell you ekegori keke bali moko soka. Mwako nkori yakare oragotiga na nyoko biara. Listen to that, mother. Again, tungo chanala ni ga karungo batenga na ki. Avara misi ba juma. Tango tengo terra anara misi anjuma. Tango tengo ete koro kwero juma. Ega gocha juma arare. Ma biaga ende kanisa. Ngainje enkoro ku Mokeira, jengoro ku Alice, jengoro ku Jane, jengoro ku Nancy, jengoro ku Naomi. Mga boy. Aya na chitega iga. Goraba kwani gonde mwabo boiro bora mwa papa yo gaije wikando bo aje to kwani papa rubara Esabate gocha mwa papa Esabate gocha akamere oye bona go mwana gosabira igona boy. I want to say this umongino yo kurukunyoko byara nama eto mwana yebye mnota mumanyeti. Stay with your mother-in-law. Be close. Takwege no musacho etineke bago kenda get blessings from your mother-in-law. I tell you today, musbati yega no ago chago Sesenigwa koruga iga asororeria romo takanu yo kurukwa Ruth type. Esteri inatenga abantu kana matentaracha. Don't judge someone in this season. Rutu igari gaiga korogota. The next season she owns these fields. Amen. Amen. Ruth Esther igari amenyete mwe maid. Isamoka yani nginarome. Mordekai. Yani nga mondo tapwa tieni class. Wengireze ni yaze kitu kujimutua abu. Gango lengo mwangaroche. Aye, Esther lero gamenyete muo mokori emeremo buo muruoti.
igotari bo muruti amenyete the next day omudocio ye nyina rume Mordekai the next season esta nerumo omonene Mordekai timai to senkwa igwa nyekwa gutangwa tebire menu dai mukora atara tokote kuruga muri sabekera tugochaka mutongi tata twachira sura simambia ona ya mwana kegero watran Andreas Wiking mana ndu Esabato mambia tato ko yule mbesen twasago mu komo tena tora era tena kwa to ko yule pero wata tota misa era to jina kwa to ko yule sisi tera yo tagarrande mari bu lesson to tebe amana no to asima da chao chaka mana imbu komo ario na posa wetu tera sire Yesu Kristo botolito amen Morumbwa toji magana ya kwa nenda kunande na bara manene nona yo korogota mara ubu amate gatiyo musubati na inabiara ngaito kurusia umukungu ora abane okubwati abatanga aya sogo kinongo kinjetia kongorra ko sora ngango tiye natege choko menyo okubu na twachikurigere rero asenge cyobugima warus na umiga koranga none tia sai kitoko kasi magaiga inchetigancha ake imenye noyo ne nyasaye yaye na nyasaye tiaye ono tosobere kemugia kenene Enock egera to chake ekebunge kenene igikuru geta yesta isano kebungo ya kabere nakerage gateba ekero muroti aroche esteri entingana oteneina segora esteri akanyoro wancherwa asare omoruoti akamworotera enyimbo yaye yoboruoti eroisirie korwa setabu arengenero koboko ilio esteri akagenda gochia ange agakuna mesia yenyimbe eria mangana ya na mangana manene aya umorisia utuori no morandia chino barabika kuba te studio inche nganchere inkore introduction yes Biblia kero okonyerigereria nekire abakungu abange mono abakungu abare babwata mangana manene naenda akoraga gutia sogotoreka mukungu mutanga nikegima ekero gosome Biblia closely okomonyora hawa oyure nere ngina kuro ebisaku byonsi na indi rieteri hawa egecho yaye nobugima aseki ere nere ngina bonsi abare bare moyo uyo nere urwete the messianic seed iyo kuiburwa uyo achete kura go kuiburwa kwa Yesu asege tabu chumo cha kanisa to ebungo 15 ekero kuna kogendera ase Biblia nkonyora abakungu buna Sara konyora Rebeka konyora Rachel Lea na Tamar ababonsi mbabwate ekibago korage kurenga ucha sogo toreka usasoma gano bogo toreka ekoro byabo ekero gosoma closely naboko nyora ngakiro yomo nabakoraga gucha sogo toreka asi Yesu Kristo ekero ogutigera mutwase nini nkonyorore nga engaki ya Farao ekero Farao arweto guchiko konene nga abana bose abamura abaisia abare bakuiburwa kuba Israel baitwe ntubwate abayibori bakungu bari bare gokonya abakungu bande kuiburia barenga abamisiri igo ba monena akabakuna they spared the life of Moses nora mukungu uyorenge enyaruka ya Farao nere nkurare ribaga asogutori ubugima bwa Musa na Komoreta ekero kuna kugira abakungu abayiga ngo ikorora mukungu yo mokoro ku Dibora nigarenge umubani o Israel kinga kikinyinge oyobega to bugima bwaye ase rito egere onyogo kutiga kwe korende maega ya enkomoratore Dibora bunarenge okobanga nere otoria aba Israel engaki yesegi omukungu abasatamba arengo
ekile kitabu kia abagambi Judges 5 verse number 7 ebuku keroko na kwa soma closely egere odete irana na mukungu gosebu yake gol kindi gyonsi Rahabu nigo na someta sa tenga Rahabu no muntu bwiruite mete gare go mutayani na ide ige wete so wakore mbere moyaye buyamono mbere moki mbere moyo mutayaye Rahabu agatoria amagima y'ikiroti kiriya nasigo agatoria aba Israel karigo ryoka agatoria eramate yaye Rahabu niga gutoka ase omuroberi uri w'ikitwoni cyo kwegena na ide Rahabu akore gukwanwa ebukuyateba nikibona ade dafwane ngakichiko gantera ukwane igoro yabo Samson yabo Daudi uyo Rahabu na inde Rahabu igetokere yakongoki eno kukaidui insomere Matayo eyebo kengo kiaye kiagatano Matayo eyemo kengo kiagatano iliyo ninganeriga likese ligo ikabuya Gitabu kia Mathayo eyemo kengo kiagatano egoteba na Salimone akayura Boazi ase Rahabu. Aha. Na Boazi akaibora Obedi ase Rutu. Okay. Na Obedi akaibora Yese. Igwa ekirege ko wakisaba kungwa babere unabona oyo ko nere Rahabu noyo guchikoro kurus na nora baiteta makongo nora magimaba matanga ni arenga mabi igo bagutoka somoro video ase genealogy ase ororeri ngagwetera ase bare Yesu Kristo ni yagotweta kuiborwa Rahabu nere orenge ngina Boaz ocheta kunyoma Ruth elio baraga gotia sogotoreka igwa egetabu ikiga nkora Ruth na Esther bakungu aba mba menyete kinga kikimo mo igamenyeteri ya kare pako wasasa witness sai kwari ngoko okonene no yonde gamenyete karo barasobosomba nga no bamenyete chingao nkora tolenga baoro kiri chimbwa ekyo abakungu abange abo omonene atenene tie Israel banyare gose gokotoria amagima y'abantu bande kanya abubuka Biblia omyandiri yarenge gitabu kyo obukarakari omegano yabo seigo ango ekegera Biblia yabere bonere mu nsomo nene mono asense yonsi ekero kirigisa gukwa anga kero kirigisa gukwa anga abasacha bekinga kikiri mbarenge gwancha abakungu batanga ne guchikomorora Yesu aseki ngubokire ango mbaraba kitenga. Let's go into history. Koende asenge cheyo na enda abakereyesa koboka abakungu na bwaberi itanga ni wuchia komorora Yesu na koendekia bakomanya koretera abasacha ujumbe nkita tukukwana ekero Yesu atutoya kitoto kirikia baganete ebintu ganaria bono rero iga ntubwati mukungu musacha asogotoreka ntubwati umusibore usomosomba asogotoreka ntubwati umurwoti usojera akugambira asogotoreka Tracy we are candidates to heaven inkingo kwana bono rero yankoriye traba kungwa babere Ruth na Esther ine Ruth buna toko burge gosaigo nere okora mangana ya manene or it is the power of kindness bukuwa arengo moitogo arengo muororo yani nona somo kora kwaye nabago metega arengo mumwa umuntu kuru Moabu mbiya abategarire baito na abato sonjete bamanyanga Moabu nege sakukeragiriye umwana wa Moabu ngajirarwa ekero Sodom na Gomora erito asoba last time imekiri yasirigwa Lot na muwaye bagasoka umukungu wa ikanchera akarigera imaega akabarige na riyo monyo ora baru Lot na abanyaro kabaye babire ebyo bagatebanya nekiwana kawokora basata mbe yabarato nyome tutinire sa baka ise edivai ekero bamonyonsia iriyo oyomo akanyoro mwana we kuruku Moab
ekidege tabu kia mutakaro kubira kianda omwana oyo is a cursed nation lakini lero unatogo kwana iliyetari ya Ruth norire ase umoroberio w'obutoreka tari ekigyoka egere nkore bwatu kerororo amangana nare ago kwanwa chapter 1 verse 16 and 17 kindly getabu kia Ruth na kia goteba na Ruth akakora korigeria iga kona cheki na ko mubwati gina biara taringa gina biara ni ga masoranga akitogende naye no asenge chubo gimaro che Ruth amenyete umuntu no muya somango Eko. Ruto yema. 16. Ikubira utana kama. Voy kera torae. Ngote baiga. Kwenda Ruto akamoteria. Tago soranga ngotiye. Tiane ndamo naye. Anonsi ase ayogochia na inche naonda achie na ando si asayo ramenye na inche naonda amenye abantu bane na nyasawo. This is what makes me happy. Nyasawo nabe nyasaye one igonga subu gimugubo muno yamenyete akanyara kuchora ibirenge by'umusubatiyo yagati yagutasima kinyasaye agata gusasima nyasawe remoyo esaba yakabere Esther Ereni kike kenene egetabu gesta muna toko takosoma ntoto nyorenga nkebwati eliyetanga nyasaye narororo na kiyako ga kyabere debated n'abantu abange ndekene buri mangana na yekene is it Esther or the power of beauty kero mukungu asense no munyakiye murende amasokebuya nabogo kubinga ki oyo nyare bona ariko respiritiga omukungu yasengencho yokoba omunyakieni naenda akabo mwana okuyigwera oli bamenya tunero ku Mordekai. She managed to save the people of Israel. Niki ekatogo kwana karibu kero yomo ekatogo koranga enchara egacha sakurukunga Bethlehem asendagiri ichire namba ibere ntorigereri Ruth na Boaz ntorigereri Boaz uno motoria no muntu ndokorokunga Haman erega akorenganirwa na Saitani nekyo mwairyo ngaki turamanya usida asenge cyo kibune kiga omonena nkire otuka se studio ya Getembe eribwegerie inga neriga yareba ari nyore eriri motoria for such a time like this kiga kibune kiga karibu mwezi ekero tokurigere lesson yarero lesson ye kumina rimo Ruth na Esther kepo akwaga basacha abange kelengaki lero iga bantu bakungu mbuyamore karibu umukungu otenenerete ekanisa karibu mwezi amena karibu beyamono na kyomulise kwale wateo beyamono mulise as introduction yuko nyalda kwa baguko beka nanda kika na wewa torokinga abakungu in most cases na bagu etoka asiri tangani mulise arara kuroseri kondo mulise arara neli kondo yarare ya kondo na onde nalio unless it's not matise kwangi buro mulise okay good mono asingenjo abakungu bakwenyora asense mayiri tangani mono asingenjo ekera nonyene kayisa kuoka na kutokora bako batangani tasibera kumanyana ina kiba uwanga Mkate bagaja na bali abakungu abaiga kugira asiri yaro ndio Ruth amona Esther na balo mbagwa tekisemo ekyo na yasabu na baba kurume gako egotoreta na botoro ki omwali na baba bokoba iga oyo maguna bono Ruth ni gakonya rakaba gakoro kinga ngakia kumira namo na Boaz negera kumira namo na Boaz ni go Boaz akonya rakaba gako moboria iye koraganga na intu na kinya sago kunyara kabaga gotoboria ase jinga kicho moerio ekiagara ngutumekare Yesu Kristo onyara kaba ka gotoboria igonga emegane gatokorigereria ritukoria rero ni gego point which ase omoroberio gwokomoboria mwanya bantu
ne kere ko nyara kaba ko bai ko ngor kire root na ko nyara kaba ga ko body wa mona na pause na boy go Esther na to nyara kaba to kuligereria na ki with a beauty na ki ko nyara kaba ga go save aba do kurwase destruction yugi ko nyara kaba ega kaba. So in other words nkeringa abagani ko ba go to point guchia asomorogerio woko moboria mwanyabana na ande abakungu una murishe kwati goteba it is a symbol of the church igere omorogerio go sinige kunyara kaba ge kuraga nga ke kanise kunyara kaba ege kaba bono ga ngorigere tole twaranga enjara nguchire kunyara kaba ge gocha ge gocha enjara ya kunyara kaba ge gocha sinjire kabirega nga ebibe ko babiroro. In other words, temptation chacha abantu bamwe kuroba teba mangana ngata nga nyasai tai gosenya nyasai karoro diorita bwatingu powerless gosenye karoro tai kunyara kabaka kago care. These are issues saitaria kunyara kabaka correct kago tema and the same issues chire taria somugondo o eden ekara kunyara kabaka komotema awa agajeji just a very simple statement ngaga batebeti ngamo koria ngamokwe agateonga you shall not surely kuruga gutoka nyora as a situation yebono tole turabanya bibe esenginjo yaigo ninjale yege goje in Petroleum actually Petroleum yoke minute at the house of bread bona kere the house of bread na nna kibono ga injare kunyara kabage kego chorro but eventually this is exactly what happened even in the garden of Eden because God no Adam na Hawa ba bebetu lakini ekere bibi acha ekagera separation ekagera koba egera koboro. So in this case bono wega no to kujara koba to kuligereria ngana ki root abujara koba ga koba ekera ku jikumira na amona na pause ga kumira na amona pause ni ga kumuligereria nintu alige kule bichaga ale to ranga igoro yo koroga tabuna wa galete na kuarenge kumbe ga kona kuligereria pause neno nya korane nga omu kungu yiga amaene na bare desperate na bare dedicated no muntu rabe useful to a community chagira kuri ngocho de kuri mambia taratimuka ngocho de kuri mambia sisbera adwagi no muntu ligo bomokia igonga in whatever circumstances ya sai ngo tuligereria ale as a condition ye kunyara kabata okara tokoba. So with that condition root ni ga kunyara kabaga okare kurende ga work that hard as in jogo se injire kabire. So now bono nere ni ga kunyara kabaga ba sabanga elietaria elichenji uko now midrukuma mara ikiagera mara ibe korrekana ngobo oborro bwarero mangana wira makong ndiro go kwanyoranga obugima bwa gusugumire go ikeke wango gete baga no wate banga na rinde lionzi obugima omboka letik imboyo lakini dende this situation na erega pasta na feeling officer go soma route 1 verse 20 we can go through it buna go nyara kwa ga torokia inga kibi biko nyara kwa bigo salia obo amate bwaito amo na nyasai ekegera in any case ebe biko nyara kwa bigo salia obo amate bwaito amo na nyasai pasta now ndoke mara egera nyakao na birumuro ngogo so inara wat obi beti ngoke nyara kwa bingo kali obu amate gweito amona na nyasae na ande na woto go ga ikera na tuwa na tira na kizo se obu biye go na gebara ga de kwanyara ngani go ere hopeless andake ni go to nyara kwa to nyara kwa to kala injire kabire obu mogo tuwa ko kumeka buna root are ni nyara kabaga ko tumeka asini yoga ja yo koro kota so ekere tego sabo ka jora ka dabo to ku nyora se speech ni ka bire ekere tu nyora re speech ni ka bire so what are we supposed to do na ni keringa now take the control of root take gara ko proje buna ko nyara kaba ruga wo
that lineage nyara ko ba korek ge ko gendoro na kuruga iga kuruga akanyago gukera pause tarenge just be like that na na barenge handisam ekagera bono nero yurenge el melks family member kuruga iga no to gitwarigereria nga this is an act of redemption oyene njira yo moyo kobo yokoboria ase tukurigereria Ruth inye ekefungo kiaye gia kane bono aba Kristo ekera tukurigereria because these are stories chikunyara koba chigotora nani nige gotoro kinga Boaz niga bete buna Yesu Kristo onyarite koba goja gotoboria ekiagera nero tugete ku that family member ekagera kumuyoma Ruth egere anyara koba kumuboria kuga kumuboria korwa ase enchareria so korugagwo Yesu Kristo na na bachete buna umwana umwanya bantu so enseme yega karato kuriga Nyasaye amona Boaz nigonya kobaga gotoro kianga nga kiobwancha nibore obweme mono Nyasaye nigakonya kobaga kurigeria Boaz buna Boaz adigereti Ruth akanyara kobaga komuitaba asengenje obuya bwaye buri ayenge konyara koba ega gokora so kuruga igatima tingaye ekere ya sakunya koroga ko ga kuligereri fast nko ge ni are fefa idio gude ke fungo keriya tu chaki goseni ga kuligereria oranga de ngaki ona weiti kwanza ona weiti ngaga kinoyo na bona tongete kone na bere so Boaz came up as a redeemer ni ga go jabuno moboria ekiagera Nyasaye omutumete agara nyara kobaga kobo and this is how stories come na bembegane yega and reto nyaka utegeria asinjireka ekabiro so in essence ni goto koligereria story ya Ruth amona Boaz buna mobrovelio go komoboria mwanya bantu because here came famine enchara neji and by the way in province enchara neringana lianyasa ekerengana erigo chiko kore kurende so God sends a redeemer who is now Boaz. Pastor. Thank you. Bemoro mulisia sengencho ya mangana ayu. Lesson ye na wewata mangana maya ayago toro kereria rero gotukalo kwanda igoro ya bakungu babere. Bakungu babere mukungu korko Esteri no mukungu korko Ruth. Bonsi goto kwanera igoro ye bioro kererio nekamenga kere. Na wonta gete gosoa asogote banga amangana ya kwaniruya nga Ruth igo ekero Ruth bale na ngina biara ekero mosacha ba kuri ba erire mongina aga ko basorra nga motale wancha mwire na chinse ino elinda moganda mochikonyo mube lakini Ruth ga gote banga asora abe na njono nkoba asora kwere no ngo kwera asora atinde ko nonda atinde kwe na nyasago na banyasago ne ingenchireye Ruth agoteba Naomi nero na intwe buna aba Kristo to tebunga tomona ntere Kristo mono erinde ngando sia sako bana intobeo ebi manyere limbire bikoro kiwa nambe yamo asobo bani ntomanyetenga ekero embo bani bo kwa negoro yo mokungu igobo kwa na igoro ye kanisa ekanisa ya Nyasaye nere ekoro kiwe kemanyelio ko mokungu igonga kero abakungu abao kwanerwa ndo kwanerwa igoro ye kanisa nabo igo egento kendo to ko kaunga kero yomo nabikira ko kemelia sobani nabanta banga segetabu ya esta negetabu kya Ruth mtu anakomanyanga mbana komanyanga obani mboleo sure igo bakomanyanga ebitabu bigo biro asengencho koro live history erinde kiaoro ngakina omi amenyete na bakaba mura kiaoro ngaki Esteri amenyete na nginarome ngago ikekera konyoro bwi lakini obani bokoro kiwa ase imanyererie bibyo mokungu Ruth na mokungu korokunga Esther igo bakoro kiwa koba bune bimanyererio biyo gotoreka kwa mwanyabantu koro kia ngaki mwanyabantu agwetereme chando ingaki mwanyabantora robo ko mwasogotoreka na umwalia kero kwabwire ngaki orabo mubiyangana nakyaga Esteri ekerara se enkaya Mordekai aganete ko omworeri no musomba inse ngakore ndewe trasoko bwa kwa Nyasaye nekero buye bwonsi bokoba inga bonongo etari inkubwa omwali oye
otigara korekana ingana boko bagatia abantu abange lakini ngekero montago koligereria egento nacha konyoro murisha omobori oekera gocha Yes. onde bwensi oganeri gokobori onde bwensi oganeri kogokonya toli komuria Igakwereta. igakwereta Yes. na in the moment at the point that God plans you to meet the person Yes. Boaz igagocha kobabuno maboria aseruth lakini muntu tayo mutomaji nekera banta bagenda tekorogota na bange bari tarenge bugeka Yaya. lakini igagocho kuburia basubati abandi umusubati oyo noyo arali oyo amadinga yaya abambali mbora bamu ababachete Yeah, the more enchara ya itete kurwa bagacha Yani, in other words, they are refugees. the refugees here but now because it is God's plan ya murusire Moab oikira asa ikire kumbe no ara konyora no mobori no bona konyona Boaz bona Boaz ngoringa oyo ni ngoyo na from there yaoro kinga maene Boaz yochire buna Kristo asenge nchoko bori as the redeemer ye nke ya Naomi tokende na kuligeria ingeringa no nyogo chabuno mobori inga bado gata getiko ba abaire no bwanchene na Ruth ari getiko lienjera yo kamobori nga bado naendo montone na ro bado ugatelisho nando ligiriti Egetango ngiana kuboro. There is an obstacle somewhere. Naro musate naro na liso ligiriti yani inga no nyana ya bunuliga konya sako na ukurwanira kogotoje na ende saitani na begeta kalisho. That is it. The devil is there. Na bakungwa aba montago chikonyoma nanda kalisho kane ko kumuna ko kurwanira runga ki monto na ndu monto naro kana kolija ni kurumage gamwe ya. Nkoro. Inga naende nako montaro oyo koliko beke gocha asingenchio koboliwa kwa Ruth gwetera se Boaz. Yes. So Boaz yekera achire una Kristo na kitoka ke majirina Kristo mwenyene na bacha ta story buna chire biuji buna abatami abatora asetore lakini agacha asingenchio gotoe nabo ego naintu muna Ruth akubwatera Naomi tokanere kubwatera egento kende ngaringa appoint nenga amma niyo manyene ekerago kwalerwa nere gakore munde kamanyero gyoko orokibwa kababuna sai kamanyero saitani Agi kereke manyero ya saitani keraewa agatume kariba gari bobe. Yes. Elino kwimukero kabai meae akayunga na erna tagete mata marikana bakangokya yabataba na bonta getenge imukira liguru elindenge tani yo ligormono inye kore agataba tali yakaba nakira tagawe Gagwe kora. the same nakina hama nere erubu yabonsi nokubwa bonsi asoko walibaga liyo kogendra gukore meremo asengencho iye aseli bageri igakwira libageri nakoiro buruti obugambonsi orebona bwa mugweneire erindo banga korora ingumosacho kumodekai oyo rangenere bono igari etiko muroseri orwambo erinda mubeko ngakitima orwambo rokwibuzi Ya kokori orwambo renda korosia magaria erinda tageta korosia erinda kore modekai asege gocha kia gokya nyasago njura bunago njura nebintu binde bono ekero buruti akorara aboluo murembe igakoringa musacha kiule isikama ya ya tenga nama ni ore isuko nyama murangali ati inga hama ni isika sarege koba asaya ndate ko baria igaga ndate korosyo bambaru kubeka Mordekai lakini yakera korangari wawocha elyo muruti oliri onyore ngubu egentongera montaga ni okorerwa oyo okoreta maya somonene oyo munyori abangire oitwa akamuhuri inga buno muringa inkyoro chegentekia omuruti arakorere omuntu oyanjete. Yes. Amaniga kwera naliora no baramu agatebanga igaganeirie amubekire yanga yoburuti amubeke barashigoro amonjoka ikiagara hamani igarine ke manenga nero konyora mayai. Yes. Talengere musacho karagesieri ari watchman lecho konyora mangana ina oweka no kwimukire buno kutubwatabo buno kutubwatabo na barai bechi kanisa buno kutubwatabo
abatwairu bagambi bwenze twebire na Nyasaye naro bono batoroche ni nduto isanire bono nere karo chena isaine agateba ngebyo na birakoreke muroti akamotya byamani minyoka nege kekyo kolengana buna wateba to bese kuruzikende no nyana yakamo elindo mokore Mordekai oyoro murendi asegesie amen bono ha igabono okobori gukwabeire bono kobori gwachire ekyagera bono hamani bwimukirire ne mbweri abengena bwimukirire asenge nje chinguru chiri akagetara nacho bono tainyoranga Nyasaye nkobori no nyino yorenzi tainyoranga Nyasaye naro rusinye esta koruko bo moreri amoretire kobo to the palace tainyoranga Nyasaye naro kurusiruth kobo muboraka na komoretero koboriwa elinda kania ngabo naro konyorama amaya ganeti egento yoka kongit kora samari komolisione nguru amborori ara korosis go mwari nero tongetwo kiagera bono nero rugonjo kereto nakyo agusiba kora tebera ngo ni berengoro paraki ademenye ngito bae kanga kembio njoke otanga ko yeso ngo kulementambe waise kusira ime so ngabone claro beretia bono amani ga kore ngari una saitani nere tabwatia maya saitani gali ujyo gusiria actually amani ga una saitani na terem na judge ya represented una Esther kiagera nero gocha at the right time by the way ngai gogo sai oko sari ko jabe aba Yahudi mbaba tabakonyi bo yes lakini ekabanga goetera somore uyokoro kwese onsi elinde banyoro okoboriwo goetera asari ingana baya ite chinchera chintambe ne process chintambe lakini akaba the remnant goetera asari okoboriwa kobo asaba Yahudi bakanyoro okoboriwa batakagerete konyora namba arenye na kene ingano bare konyora kurwa sa enga muno musacho goroko namani iga konyora konyino kuwendiwa wetera somoreri that is it no moreri yo tali kama tebi straight ga wete enchente byo mukubwa ngaki nguchirirwe twete yani ga kana wete mani chikoni hakaba kana korosi ndaga no monginanga yani monano yo nyendria manya omuntu nale seitaria in other words don't despise advice okonyora kurwa sabantaba orojenga nabake so they are the people can bring a redemption elinde tonyora koboligwa wakare na kare okotugana iri konyora wetera se obana banyasa nabonta getengo mulisi murumba gachurwa sembeo nabo ya mulisi murumba ta sembeo gachurwa sembeo igo nindangi nga Mkate salengo chale kumanyankia gandali so mulisi na kwa komenta kenne ekato ento kumnyoka nebiro so to isekurigere liga una batwara na point yechu amani gabe aire authority over the kingdom na anda kigwa igonga kwa beki kingdom of Persia at that time Persia era in the kingdom na ande kuruga una ba expected ngakiro muroti asero como sasima that is why could represent Saitani ekara na Saitani ekara to the million over this that igotoro chogo chigotema yeso nga oise ko ire interview si bigo if you worship me ngoko bia in other words asa kwero kinga bono ne roromo okusasima but what does the Bible say amba chiko na roro do not worship any other god except inche ubeka omanyene tomo sasimonde gotatiga inche ubeka omanyene kiagera Nyasaye na bago koraki abaguchika and that comes from Exodus 20 verse 8 ko gendera kerere igo ne kunyara kaba gego tworo kereria ase injire kabireyo so in that case what we need to do tonyara ko batugo pay amachiko Nyasaye ekiagera Nyasaye nere ore omugwi nere gotugwera byons na nere gotutangana in all that we do what we undertake he has given us a guideline toira machiko ayu to kunyara ko to kubugati so buna bono about the Sabbath and this is what brings confusion Esabato nere ravete test agio nere rabo te mo banene aso baba krisaban especially as ke gabono kerege ogote munga no nyara ko bago ko le gasia so o ta nganya sai na ko le tek nganya sai na ro chen ko lina chete and this is that's what they uses lakini rende ege ndon kelinga chinga kune chiga
inkelinga abange abakristo bakunyara ko baba kwa na about ebinte bikongu unabona ikabya nyare ko babigo ikrasi ngecho chyomoeri ebinte bikongu ngabinyara ko babigo ape lakini ndende tonyara ko tobe macho ndegera ntonyara ko batu kwala ebinte biga binyara ko babigo to bwa because suffering is there. Even Jesus himself did what? Sabbath. So nebwana tonyara ko batu gereria out the story ya Esta akanyara ko baga kore mugano biga kubekwa at the right time ikiagera ko nyoro ko sare ko wansira ko ba lakini Esta kabe kugagu despite obwobo bulia bwateri kurwagu muchakano and akanyara ko baga goikerania a mission eyu anyalta ko baga ka gotumwa eyu ko nyara ko ba geko orokianga ngakia risiketi obugima bwaye weka omanyene pastor nabonaga niyo sabe osome kurwa Esta inye kifungo kiaye gia 7 goika 16 na kigo nyara kabage gotoro kigo then kuruga wo tororenga ngaki setani go nyara kabaga go hunt for the woman ekiagera a woman this is the church of God egetabu ya Esta inya sana ibere Mordekai akamotebia amanganonsi amonyorete boigo akamotebia omubaro wechibesa amani alire eira kobeka se kungoyo moruoti inga bayahudi bonsi baitwe basirigwe kegima boigo Mordekai aka hatakiri rube lirikire amangana ogochika koria kwa rwetwe Susa igoro yogo sirigwa kwa bayahudi elinde orokie esteri na motebie amanganonsi boiga motebie nga agenda somoruoti komosaba amabera asaba abantu bae hatake akagenda agatebe Esteri amanganonsi Mordekai atebete Esteri agakwana na Hatake akamotebia airane ase Mordekai amotebia omuntu ndebwensi abo mosacha gosomo kungu oragenda somuruti ase gora ime atarangeiri goikaitwakwe okwo nogochika abasomba bonsi bomuruti n'abantu bonsi bekingongo cy'uburuti mbamanyete amanganayi enchira naye moyoka ogotoreka erarente onye omuruti abe okomworotera enyimbo yaye yoburuti eroisie kuruase taabu ebe ekemanyererio ingaliorio natigwe abe moyo kolende bono tindarangerigwa kogenda somoruoti asenga kiyamatuko 30 ekero Mordekai atebetiwa mangana Esteri akamotomera abantu no kwinerioko tokaga kiagarora ase nyomba yomoruoti aya no tori kubwa abayahudi bande ina kionya yakugukira kiri kigima asenga kie ogokonywa na ogotoreka ni okoracha saba yahudi kurense mende kolende aya nabantu benyomba yaiso musiriwe ande ningo omanyete gose na sengencho yenga kibunei kwa beire ntingana yomoruoti naende Esteri akatomana akabatoma ase Mordekai bamoiranerie genda osangeria abayahudi bonsi barasusa mwengate ase engencho yane timoria osekonywa ase amatuko 3 omubaso na obotuko inche amona abasomba bane abaiseke ntwengate boigo nyuma yayo ningenda somoruoti mamincha ya machiko onyengocha gosiriwa insiriwe eli Mordekai akagenda agakoronsi kuna Esteri amuchigere teri raisi goikero moruoti lakini nigo konyoranga last moris kyo bogimabwa obogimabwa ekagera nakio ekero kogenda you don't have to go just like that nigo kogenda so kwengata asoko ogosaba and this is what embrace that anga na linde lionse kere gabono for our people to be saved bakandi kyo bogimabwa kagera na hairu that opportunity yokoraki yogo deliver the message so esta kanyara kobaga kogenda sinjire kabireyo so akanyara koba lakini kitoko chikonyara koba tu kurigereri in this fight you are not alone
Yes. Igonga nonya ndiro jo bwo bagite buko nyara ko go so asore aso wi mo wega tori aye bweka nyasaye no aramona na he'll fight for you, he'll keep on guiding you in all the circumstances. Yani egendo ge kongo kya bunga ringa ki even if you are risk with God. Yes. Na esteri ga te banga genda inumu ngate mosabe na inchenge ngate omwali bono igongo ngendo bosu muroti maminja ya machiko. Yes. But why akogenda maminja ya machiko otanganiri omurwani omanene osabiro isanire nga nyasaye gatanganire whatever you are going to do God is fighting before you. Na anda katwara that favor ngabono the king is in my favor in my favor. If God is for us, who can be against us? That is yani akora abanyoringa oyo kogenda okuri egedanga niyo yogo Yesu bozo murodi na gwede oyo ari yoka omuroti ama favor yoko mayo wacheringa kakire tiango tiko kareki wede lakini amagwa tinga nonya nabo eyo yogo jongo siari na ende njema mincha ya machiko kogenda yokonda asigo nizirwe lakini tangani yeruti yere nyasaye ekarto amusabire imanya kogenda bano machiko ege kuwa igonga naye kende siokora just risk with God. Amen. Ayesaba rangari asibiri bya bere wetenga byali mane bya bwatanire mbiyo biri gutuka na kirito liringa no nyambo azigago chikoliye rutu na atakete koya na no nyana onde na bwate biso kuro mwino roche naye I risk with that na naye na intu na tuliga no nyeto kuna kuganda bogi mo saitani wana kutonyonyo let us risk with God tomata erinde kuro maege binne binyarika. Thank you because you're watching. And then Samuel Boraya, Esabato, and then Gladys Kim. Ambali bako bwati wetera mtandao oito o YouTube na mwanda takobera gabo bada kionga immediately mugo chaka iga matiri waso na diago ta alphabet text nga mark me present na tokanda igabo twins. Chinga kichekire ngarongo ko igorera chisimi bonus number Eurase TV yao 0726 447367 egere naye obe oyomo asibali bago comment eleson to sanga amo twensi then na tuate banga ebintu mbere bigo chibiato beka twanya kwebanga pakatwanya twabikiro Fred Zakari watching for Basirongo. Diana Chacha, thank you because naonde na mamu ntonkwane na mamgabo Barnabas Ratemoge Konge Kuradoha Qatar Mkate Adimisho Sabatengia wachesa mashabiki onsipi Surambaya Rosafi Kuro Nairobi Mukuru kwa Ruben naonde miyomorobelio ama na my wife Lynette Nyanchera and then pamoja na mwana Bolden Nyambariga Nyaichero by the way guna Nyarokadego Nyaichero where are you? Modikonesi ito kwa ni mami por mahali popote ulipo and then King Bon B, thank you Nico Tunde kama kawaida. Humphrey Zorabi and then nomo pia ya Elichuma mheshimiwa Steve Arika umesalimiwa na mami Momino Jane and then Nancy ndaba the story Humphrey na nje bia tole abana bomwiboli ayam lakini mbone condition ni agotara na mamu mwabo ochakira Sunday paka Friday malgoro ni sabate gocho hand over my mother igole ari sabate ngimatabati mamu mami den kamaro gobere sabate yari ande ngando mamu mwabo ochia sale nkwane na Nancy nkwane no mwana ga Teresa Kemunto tuned and listening. Isaac Ratemo, thank you. And then Korokaratina watching, that is Teresa Kemunto, and then Rogers Nyeri Kurwa Amsterdam, Netherlands watching Getembe TV na bande barukwane tegabu Joseph Oturi na Joshua Ezekiel Abuya one classmate kiane kurachinse mochisoge and then on the I am tuned in kwa nile bantu wonspi mochibu Abuya waambie nensema ya dance wote na wapenda and then di Kerush kurwa ni Divina Kerubo Kuroikobe tuned in and then Eli Mwache Alivio oyo minto wana chaki oyo minto kurubo girango Karonda ikegoro uterusi mingoka hiyo oma tebi kusi obwate mbibere bikusi ngerikamo ama tento gatoko teba ngatosuke oya gateba totigere
Togende. Teba togenda teba tochwe. Tuchwe. Aya Mwage momoche. Menta tuika. Rusia tora. na iwe bateba nga yachire na teba batogende murumburu lembeo. Igo mwanko mwati konga. Ari to machine na wajire. Ari mara tika plati na tera. I like what we have done. Ene nekene nga ege tokere chango gete kamonga Bethlehem ngiye aye na se aichire ndagera. Kurende enchara ega chororo. Nki na mwaya bagwenta gukora. Do you run away from God asengencho? Naomi, Malon, the Killion. Ekerabaikagaria, Moab killed. Moab Legaita, Elimelech. Moab Legaita, Malon. Moab Legaita, Killion. Nkinta Getembe. No, Nene Keronda said, sometimes, Weta Tulamatemwa. Manena Bunarabe, Wamana Watabanga. Nchibono tinya sawo yoga kende nkerega masoka kwagenda isikaria there is no peace. Number 2, nonya egento nkerega nga eseye God yesaiga abegete ne eseye enyare kotwa endagera sobonge nonde yarayiga Are you aware that still the atigete second to end? Let me give an example. Yes, it took a tabaka. So, God still has given the earth the power to produce and feed us. There is no hope. Tuwe kwa moyo na sengencho ya make agokareka. Another point maybe. Abantu mostly bagochaiwa. They represent the minority. Bantu bali abake. Kone na inde sengencho iyo Sitani nachi hotelena nona sama tukare motwe. Aimo kiekeri yanda kiaye kututarget nyekerega kyayego kerabe bari abake bari abarange gwancerana nemeroberi yaye asegenche yo abantu baraba sebirugo. And this one pains me because the nation is crying. Bari baraba sebirugo nabate chinguru chinene igo barabwaterane nabari abatari kuigwera amachiko eriyo kubabeka asobokomu Varia barabe bakumusasi momonene ringa neringa nandende ntwakiri kora kuri kwanira mone kyagara ngo kwanirurire enga kiri twa kwanta magana akora kante bosungo ase bakuri y'umurisia nandende ko gatabanga yo kwa rucho murisia nandende gatabanga bono yo gwete ko mumanya na bakuri y'umugimo bw'umuntu paka sare nyagitari. The country is in pain and for the torture. Namuroria Korerwa Albert Ojuang Ekerago Itua. Ine Ayonsi Nage the Rego Kariri. Nobody no Kuwa, Nava Kumini Bachaku, you could have Kuya, Eriva Koraya. The kid was sending Kororo. And I like the statement whatever be a risk taker. Be a risk taker.
what you risk kumetega you risk for God ina umotaka ki there is a forest ina nyangweta otebugunga ego nere gati yabo lakini tambuka kuchumuino take the other side no yeah but if you really believe and by faith that Christ is walking with you na Mungu ete forest hiyo na ndo tambuke take the other side gita kukwana nga esege mpintu byabere una byabere onde taxi byo wasemeria no nyambaria to apumeri with one way or another. Don't lose hope. Occasionally mtuenye wara sende chando na ende talinya sae owatemundi it is the devil okolete melobiriyo na kia kogara maybe as I finish with hope. So Genesis chapter number 4 verse number 7 and then I wind up. Mchakano iye baria mwakera konya korireta mchakano inye. Yes. Koranche mbwateri bagarie chisimi bere choka asena mbeyera ase TV yao 072644 7367 egere into bwate simi yao mchakano inye Choma ekemgo kiaye kiagatana kemo tana kabere okore 6 and 7 negoteba omochakano inye isano nemo na omonene akamubulia kaini nase kiokoma nenda mwamu naobo sio bwao wairulire ora kole buya na bwancherwe utakole tibuya ebe nigo bikoganyererete gesieri na birobyo nigo bikoganetie kolende nekogwaneretaye obibwe. Amina seme yomwene yale gotegetanga iya makongwa yonse naroro nibibe nigo bitoganyererete gesieri magana yonse tokorora narororo kolende nebwenerete tobibwe ntoko bibe onya Kristo takoba ine yaito tosege tanera na sobogi mobo nga sechinga kibune chiga. God has spared your life so that you can be a reason yogo ikera bange barisiko asegecho yogo toreka no gwenete kubwa amatemosi ikera Kristo nako kubwa basubati bari go babuwete sengecho ya sai abaito kubwa and they were ready to risk ngagenda mu ngate na ichininge na ngate n'abanyaruka bane. I will go there against the rule of the land nakonda akwe na bongo lakini ninde ready kugenda bosiwo muruoti risk with God na sato konye na we cannot go wrong. Thank you. Yamano asingencho yeyu tagetebona asingencho na tokogenda bwangoiga twins. I want to say this mangana twatumeka sometimes ndire togotama korwase the house of mercy kuna bawo tama kor Bethlehem house of Puentland ogandense yes kinyaga njara kaba kunira kayo gaga ke karaba nyegeri ngana gitiga toraberuche that is what the Bible na the same people they messed ekabedeli baruzgo bona mwanya banda ngagenda goikore mogira moroti nyebigeri ona ensinerocha like njengo jana rate sometimes in my silly talks but sometimes I have silly talks in my silly talks echina na tabanga abagusi we don't deserve ekina kebweka ina nabantu band. Tell me how mugamba abairire sobo like emyaka yonsi embra koerra mugamba na ali toke like tainga kuyana ngane kena ngai inamea kamene tigange na mugondo kona na mugondo and then kanyora matoke na tobete gachaka kuri karochi akabe emotional akaburingi cyuguri like
iko mingi paka nyuni wanakula. Kama te yes. Kama tuera ngamubekere gari likagenda. So intuaba gusingo rengere kine gitonto tofauti yake bwandu kama. Na kitoko be gwekina kere ngaine. Na abantu baturukana. When did they last see the rain? Nindeshwa. Gota nindeshwa. No molisi kogari. Ambaganere ya. Ta kolipi. Yani ege ndinga bantu bate nito. Ta koli. Lakini kama turukana eyo. Boss, it's the best. Like nindeshwa. Nya muna sitore na bonga kini yoko brachi bantu. Eka bochinkero kemera tenot. Egige gutugurwa. Okogenda turukana gose garisa bichumuino. Ani akanda iraga korozu gacha mo basta naro chete congress agwetu turukana. Agata bakagocha agaikaze gitaganza kora girini. Aburi girini nkeke. Kuchiko soko kuchiko kake umba kanyara kwa rwe mesitiriza. Nsigie wan. Ona chiko tara bosonga bugeka wangina wakani bisukari. Baka moereri, baka mali ko wulga nebi akumanga. Ngo wakana. Madabi ebitu akoli. Bosa ngai ogo ikanyanjwa ga kwa wendagera igaka wulinga. How much? Breakfast mbona matena matubushi. Bono omoga na dogwe igenje tu. Ngo chikarangira kantokera gentongera mesa. Kanyere tere ko wulinga muli combine lunch mpaka sapa pamoja si tutachoka. Oh, this is the Kisii. Yes. Kisii. Ninyi msikose kumwabudu Mungu. Agote banga bia bana singin you've confessed. Yes. Na ki ekchine ki yete na gechikoba. That is why atika tukoba nyasa. Wo ni mathiga murumo tenga unyasa bon. Na bara umbira abaete atatoet. That is why abra turkana abaeta mabuta dunto bugati. Kera para kunyanja bara koraga. Ba kunya koraga kobego chiga. Munago balance ibintu byonse. And that is why even these messages that are coming for such a time, enga kiria na cages na boya nyalte ko bagya ko warnings chikanyara ko jiga koraki chikabeku. And that was a special moment for that history. Enga kiya Esther ratwa irigere to arode nganga ki warnings chanyara ko bajiga koraki chikoba. And indeed Esther came at the right time. During our time, there is Revelation 14, the three angels messages. It is there. To proclaim like we are doing now. This is the message that we are bringing across, and this message actually it repeats. Mkate to translate this statement. Yes. As I read, history repeats itself. The same masterful mind that plotted against the faithful in ages past is the same masterful mind that plotted against the faithful ebirengere biri binene byarenge kobanga mamincha yabegenwa abegeni in ages past is now the work to gain control of the fallen churches. Nga ekyo nakikebwente goba ekiegerio a lesson kwegera nga naki gegokorekana ase birebiga techa gokorekana that through them he may condemn nga gwetera asebale and put death all who will not worship the idol Sabbath. Nga gwetera asebale abantu bali nga bali basasi meteme wekano babekwe asomorero bonoiga mbacha kobekwe. We have not to battle with models ndo chaka kurwana nemebere yegosira as it may appear. Munera rekane We war not against flesh ndo kurwana chisegi chichinyama and blood na manyinga but against principalities, korende nemeika against powers, ne chinguru against the rulers of the darkness, ne nabaruoti begesunte against wicked spirits. nga nemeike liemebe. But if people of God will put their trust in Him, korenda abantu ba Nyasaye baise kumwegena Nyasaye moyo by faith rely upon His power, aso kwegena begene okubwa kwae, the devices of Satan will be defeated in our time
as signally in the days of Mordecai. Nga metego ya birecha nigo erabui unaya Ibuna chinga kicha Mordecai. Muna chinga kicha Mordecai. In quotation erokurwa as Ellen White, and indeed it is true. Yes. That if we rely on God alone, lakini we succumb, then we'll be defeated. So let us be takers, and by faith rely upon God, and we'll be able to say it through. Thank you. Goyan watching from Tasia, Nairobi. Thank you, my brother, because you are there. Kirumonto, you was watching us via YouTube, Balimoto, Egwetera, Facebook. Tunashukuru sana. Balimoto, rekachi SMS 0726447367. You wonderful people. That is why you are here. And the twins, Kirumonto, Nkobarevia. Then as we go on. Mora files. Thank you because you are too watching us. Koroabwa sole, chinga kibine chiga. Take the tokore. Statement. One application statement. No yate bakuruga. Puna chenga chinga kichiri. Igwa. Rutu osesta nae. Kubwati bono chora sole. Rutu osesta nae. Kubwati chora sutagete kobera. Gokorwa aiga ase ense yega kwanywa miru buno mukristo kwarangeliwe kanise ntegali kwarangeliwe a chosen generation. Ogende by the way Ulfa mugano na erta. Una chorto mugano na erta. Ruth ka tebe tega no anda to kobera pak. Nyanga unataka kuna hesabu. Hesabu mugano erta. Kaer. To kaenda kote kujako boy. Igwa. Again te asa mangana na anto ngote kurula. Igwa. Yakobo ngote bakanere igare ngumo hivi. Unaisa. Sanga imbe. Nero ngaine. Lakini ekero ora se bibe igwa ekero bibe ndetwa na madaga biya biri ndari kokara siteba biyana igwa ekero ore omonya bibe osikutikara koboro na bogosira but if you come out of na bora abegole kanisa lakini tuliko come out with something esao no arengeka taibu lakini mwana na bosira tukucha na bira atoke no oreka pasabata ba adventista no oreka no oreka kanisa mabu. But then, Catholic answer, and then, no only can you say Catholic, and then, no only can say how you are deliverance, and then, no only can say how you are Lutheran, could waroro. Kovera does not mean anything. The Church of God. Miracle wonders. It's okay. Na majiko ngenge nyasao kakamega Mary kakamega naje. Ya che ndokoli no kuchomo tegoro. Ugodirimo kwa watige bile chomo tegoro. Wacha nza wato. Mwana tiga atokonya twins. Ayuana sirende. Ayuana sirende gekora chinga kichini chomo elio. Application yetu watabanga esta in this season. Asinaro korairwa oraba ansi ya muntu gete etali muntu monene batoba nene mbokoretaki muranga. Ganya sato seseni twensi egera tunyare koba bali togotoria bali togotoleka. Yagateba Esabato. God's guidance and protection even in these stress times is inevitable. May God bless you, Nelson Gichaba, Korojinsa Mochiria, Chinyama. Let's remain tall in the Lord, for he has promised to deliver us from all evil if we believe. Biamono, nchemu heshimiwa Nelson Gichana. Nsoni awocha weka magombo noa 2027 weka noale kana kurugabu mwensi na tokya na pa de so manya bento misonsari ndo chinumba jete I know him that's a boy tu aliete vaya banda como boy kwa gure boy ama boy megir tu waso escuro kwa gure boy mne mtabiko baga twensi and then itakuwa iko sawa unaona mheshimiwa na njoko wali chukura tu always answer the same seat igeka escuro aya karo kuwa watu batuko tuwaregota waninga ayekwaeta aretire giti enjarete abgat mheshimiwa John Ndama iga the one seat ambe mheshimiwa Nyambega Kisesa I literally watched him literally gakurusia mheshimiwa nya oligoma I literally kobweke mataka munagara gachinga
Orwe, I did watch the one of my small, no, thank you. Kwanda Kurugaiga, when I'm with the angel, we know when I'm with the go on in the thing or I'm a one. I can help you. Anjing buat apa? Anjing ku TV. Ku TV bahagia. Anyway, jatuh kau dekat singin cipir obi anggir. Nama aku tak katakan andre. Lakini Happy Father's Day. Happy Father's Day. Here are the people. Happy Father's Day. No, bagus. Cai Happy Father's Day. Happy Father's Day. I'm glad. All parents, wherever you are, abaiboli bonsi abagaka today is your day. Happy Father's Day. Mheshimiwa Evans Murumbwa from South Africa. Happy Father's Day. I wish I had my children. Lero nabona ngo bakiresimi bara Happy Father's Day. Baratotereri. Bono mbara after. Lakini all parents wherever you are, abagaka, abaiboli, abagaka. Happy Father's Day. Nata mwakora kuraba yakara twakora chinza chizo cyangire. Abono na umoko gatonyo bali tutabwati. Bona ayita imangana. Nyole babire bachi bwangu and then nemali tata to mino oruko yo ndi bago chibaro. Juma terero ko kasi yaba boro. Kerere go chibarongo. Ngago kasi nande ya boronge tini ko kasi chimbe. Ego tenga nyone chiba suta gede onyora mara kabiri chirio tagete. Bando chika togendo cha. God bless you, my brother. God bless you, everyone. Olio tober kurugaiga. Yeah. Then munga ber kurwa. In a short while, kerto koirana torene kente kurukonga mangane chinse chiare na Davin Nyaboke. Bantu bonsi pipa singere na bakwandi singere kuru nyamana kweta kogenda iga ando chialiga to chikali baba nyamesa baba mosomi mwaka Benjamin Sokoriane baba makoli mulegali chianko chiana chonspi wana man singere lindi singere no oyo ko ransa ma yokobe na baba singere no liga next kurgabu na rogosoa ga tu akorega na rogaraki na rogosoa ga tu kurgabu. So mwensi ipi mamo minto Joyce ngakwanze Salute. Twins pina kurgabo bane ngotan natokana kurgabo ngwate ngane kwangu kwana ngana na tebe nelinga to tenne bokangu ekagara bire chanko igara ya muroe na into temme kulimio yo ye na masabanya sai so tiganya sa to konya isingin chebiro byangire ntoga torane ase sabate ndabaga ninge sabate ngia ero igonda be district yane home district ekorunganya kunguru district mubas tone miaka korya mwangiro korunga pastor David Menche ndero tobwate retirement ceremony yae como tomatoleka agende gutumuka so igono nda berero yani ajikorara mono bo ajigo tumuka isiku naonda ase sabate nago chaka mambi ande mujeri na korete ya na rengenya bigege for 1 week ande go chaka mambi ngobande new life ya Chenge districts asing njo ya stewardship week of prayer naonda be go chaka njo Inibono bera abu nchekona ngali sabate gocha na monda bere skuru kurukwa na Benya Academy Bernard Bernard Oseko Paul because you lost your mother and then abana wiki Dama Miri and then Brenda na Crispus Mwens Paul because you lost your mother. Bernard no manyene Benya Academy, think you know him. Yes. And then no manyene Manga Hat bintu mni mtoka ndo Chicago. I think this coming Sabbath abatara beroro singing to ye mirobelionsi. If everything goes well, we will be there. We will be here. I got some students kurwa Chinsemo chia Homa Bay, Siaya, na Kisumu. They told me, Mkate, we need to come. They are traveling all the way, which I will attend the youth and the church. Okay. I think I love that. Manike usito kwana. But they are traveling. Baliba gusiyo ya mono momeru tumaiti na kibakoro kwa timba manyeti. They wrote me with Facebook. So we will be here with them as the youth and the church. Chiwe kachinsanya. Don't move an inch.
mulisingo kaingo kwa hili okwenda teben kilinga tiga tunyara kwa gutigara turabegenwa just like Ruth and Esther wanyate kwa gutigara na ande bakamanya gukoikirania omoroberio nyasaye. Otherwise to me rero na wanda bere na onde kanisa yane millennium tikinda to kuisheria wana alumina beronge yagera daktari no aka karero na chite because of alumni Sabbath no aka karugoro so tunawatakia kila laheri asili tukeliga. Otherwise have a blessed Sabbath and Sesenigwa mwezi wherever you are baro bali bakurutukana that Turkana team tu atebanga gerega igonga na kidabeti na baro buga ngoiga no nyole bagocha so when they come they will take that program, the youth and the church. Yes. I get they are good ambassadors. I'm happy ba plan three kanisa yes. Next week live tokara arora ngege. The whole that is done is not in vain. Ekiagera kanisa ya very planted kuchialia through Kana. Na hiyo ndio kueneza injili. Mungu awabariki. Wanda tego tebera. Na agenda sekete there is a choir I want you to host here one of the days. Nagende kanisa korokunga kerugo eranda Nyamesocho district the end of Masimba as mo pastor naro korokunga pastor Davis Ogaro. Yes, those choirs nawainamea. I salute you, the church choir and the youth choir. You do Nyamesocho things. Yes, Kerubo the church. Nganjere with authority I have in this station. Batay born abaire nyone sabate monko ba mbaye sabate mo be aligan nyeba ko ba mbaye bere at most yange ko nyar kana bya pastor mukwanire dia bana bale inka after I have given them a Sabbath balgia sagia kate sio wekeru chikwa chonspi and then iwa tato what have no rabu all choirs every district every camp center tole tayari gocha nyoni nchana atigeri ngoiri njiri ngoi rand to the fullest Amen. Eyari gani one district ndai Mkate we are ready just mnandika dikasesenigwa Esabato Mkate district yetu ka kintole tayari indio gocha tobe kama tera ya amanto bonsi nsengema bamanye ekigeta keire gokorekana please kero muntu ato kororo kero muntu ariganie asengencho nga inche turukoba okay Esabate ntangani yo murumba kwa igwa ya July yes ugirango mate Sabate ntangani tokonyoru bine ya kabere gose yo mwali bu mutinyi oyo murumba kwa igule ibona na guchikire tari tafadhali Ndondera ini abona chaka kwarigania abantu ba uchi district eyo nduru A nduru B Nyansembe andiri Esaka district yes pastor Marita gotoka we are having a big Sabbath aliye kwerende aliye ground eko stadium mate we are doing that pole because na tebi I have gone ahead bono bugira ngonse ito kwanza asingenjoro mumuro manene bono wikango sike no rena jamo mumuro kana right rake otherwise ngire tunaongea kando bugira ngoma ate we are coming everyone who wants to come to Nyamarambe Stadium we will have a very big Sabbath nitiketo cha usike merobelion speaker studio ga yonsipi kurusa 12 paka margoba no tokobera kurugaba mugirango will be grand goba abalisi to kwanza rata nyenyere ngoko kyo mugo no mwana gatoire tabira nensu wako unange na roje momolisia otabirenga ensu nembiye okoli white meat nero je ntidiango te nchokoli kwikandie ngoko nana ngosamba obwansu bwe ngoko asabana no gusamba amara yes
In fact, ebyo pigene ngeyo. Una somo luya nyota buga die mo pigene ngeyo. Davi nindocho chaki komera mateka nga Mkate na nje no nje cho submissions reading sawa. No kara no ndo yo kaniri as we go past there. So kero monto kire kanisa, get ready that Getembe TV is coming. All places. Na yaban sira remate tunakuja Nyamira South, my church. Naomba tisiri Nyamira South. I'm coming, Elder John Ondieki and other elders. We are coming there. Namwen CP, wherever you are, we come. We travel to Nairobi. Of course, I'm coming to Nairobi. Go to Thanksgiving, yeah, at KICC. In fact, KICC they go to San because last time we are going to a bigger Geti. You cannot order Makoligo. You're in City Park, because but we'll be going to Nairobi and then when CP. And ili tubantu kwenda ibencho ti ega bunona bumachoga and then na alia Sengera we are coming there and then abuna singo bate bono plan here eventually we are coming that district and then Sengera nere Yarora we are coming there Bogirango it's already announced na bantu won CP bantu abanyakembene na bane baroro na bwata bayirwana bonsi we will be going there yakunguru abanyene mbaro kigunya guchira so paka abantu karabarika abuno odagiru kingu medio kana ko baraji ko je abuna se abantu babigire guchya murumbu atadabiri ngana lyo mweli ako bae bwe muna sengenchi amangana ya manene tete okorera kwakira bonse bari bacha sengenchi yo gusangere kwa renge Nyamarambe township Manena Tokonya, we are moving a step after another one. Yes. Pastor Onyancha and the leadership of the church, I salute you. Number two, I lost my cousin, Oyitwati Ndegete Arimenya Okoroku Mary William, I know on Wednesday. Karabaku na kugwena, manena bagweni kiagera nkonya harade. Kyomo elio. No condition is permanent. Amen. No condition is permanent. Wanakudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Yes, bari bachagire rero igana ubasikire. Kero ekubori gonga kende nkirwe ahiga nkorukera roro na ndo monene nkugutiriare from one step to another ekerora murigere na risk with him aseki Ruth igaro muntu bibisa ku ochagire rero igaro mukungu ogotoka se ororeri rwa Yesu Kristo waro sabege ko mige kini ole mereti ese ncho sabeti musubati ndo kuru Esther igare takana omenyete no muriri oye Kurende, she goes up pakova entingana ngana one kero menyete no moiri ekenene negirenga igwera amachiko. Things will change wangoiga monene ngonchoreriare na abagariria maya mwensi bantu baita basande baito bagetembe we have been put here for a time like this. Masi wewe kende kwanu. Masi buyamana Masi aromo tomuya niteko rebesa Go agita korgesa kwanu Nabaga dijamba ya Esabato ya lero gonda be celebrate Central Church azutokara basata boka bakunko adabale kapkwene ne chiro area ogo ikotra swabomet no abakungu bago cya abantu basata no tokare lero kere ditukoriye ito no toko satsimeramo nabaga ndiyo satsimo kuya. Happy Father's Day. Thank you so much. I'll pass that message. Now what a happy Father's Day now, Bono? Yes. As you plan that. Yes. Na aron to kabugate all men day. Yani yes. Piwa likiri ndagawa kona basacha. Chikwa chika kariga miti ya basacha chioka. Hallelujah. I will not miss there now. Aye. Ejimo mukungu abakungu bago chabachikoligereri. Egimna basacha wako limdo byabo. Nima all men chakereji abo Kisii Central amo tubwate Adventist ya Nyanjwa
yani tukobeka bia bosa pindu kwan By the way, amo ya nyanchwa bro mulisera ryo kurokunga ombati ombati ga menyete ga iga nyangena wani wa toko kwa no mete ga re chise cha maiko asenyaruka ya yede iziere and I know they are watching gono na basogo ire karabare ngumbu na ite none ngumbu ire kega kero moto ngumbu ale kubati ngumbu kiole ko bati ngumbu kiole kega ngaroje ko lumu ambara bata ngumbu ngale okay no ambari modoro che ngumbu abutu abakwanire ngumbu abakwanire. Dear Lord, allow us to glorify you all times of our lives, dear Lord. When it's so hard for us to comprehend, when it is too hard for us to lift, give us the strength, give us the patience, and Lord God, above all, remind us that you are God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you. Abana iria mara komoko genda njeno ndika ae mabere rendo tumega boikega bona rendo tetolemerani Nkono muri sikiri bonde tonye display gabu bona waka nga ndur konyu tole ojoje ne kebuyu. Okay, sawa, I'll do that. Amen. agoro kuna murusi. God bless you. Dog. Ikarabu. Tingo bate manas moch. Munguru ave na inu bali batangaire. Happy Sabbath. Ego. Omene Esabato gocha. Ogotera nde tumbikire. Mondanaron sababa gotera mukore so kwinta wa kamera ntumukwaneti ine sister no monene. Sister tu okwane no baisa pagaja. Diwe na. And then happy Sabbath Mkate and the elders niko fully tuned in pastor naona kwa hiyo talking with sons Shom and Brandon. Abana bane anabai kubana. Ndire ntamanyite ngo Shom ngo Brandon. It bnande Getembe. It took me so long. Paka credit kubono Shom ningo na Brandon ningo. Like tera ngira miake bir kumanyanga onera Shom moyo onera Brandon. And then paka watawa ngakaiga I listen imemchukua viwango vingine has taken me to another level. Glory to Be God. blessed my sister. Glory to God. Na enyo lesson yako ira asegetega ero golega ankyo asina na te vivantunga ero gogo saber ankiende na yogo sabo. Exactly. That is it. Mama minto mama Mkate Well, with God. mama Mkate listen nyo toko te mo konyor mo te ako te bayo de na ibero tu chingo ko lioka Iga no mulemi wa kabere. terige kangera era de mole minde bwe chingo karo so akama konte binga ae my son akona ke tata moke mwalimu ni ditali bono dia buma dia kongom Arondiria roju sta ante chigwa. Pale atang. ante binga igwa manya no bwate yoko iberu ntebi utabwate no engende kiara akore Oyo ko ibero nyata ko ibero ngayaro chakanyaro. igwa no igwete ekero kwano sa monte fe no bwata sogochi no bwata sogochi ine fe no bwata sogochi iko kero ter ko Yo ne fe aquí no bwata soko gen. mbali they are there Ato saguchi. igwa Ato ala fe ito saguchi. yes ita ko bata mwens igwa ekero sometimes more karaba days tawo chikora sei in fact time ngote asoka ndokore muki kekieri muki ndagire mwango chikoria I'll give you a home moko genda erange na buo gabo because I know michire mbere bobe Oya uplifted. yani abantu bali bataliye keke umabwa bonse Bai iro pande nyora kuru asuri. because these things are moko genda Mukata na gari tutokaria kei. Aye, abantu bantu to better because not the prayers to sabaga because I tell you ama sabaito na ndio sinda atari ko none tugiga na kero ko monta ko saba orar ko chako ganda man ko so monta ko saba o chaka ko somera ye chaka so minya saibuku yes ningo tebi asoko ganda abantu bali batakune keki but with you going there
their prayers will protect your children, will protect you, will protect your grandchildren, will protect no enemy sangere kanende akalemebe. Bono umuntu naronte binga Mkate. Nindiete kiana. Umuntu naronte nga nindiete kiana. Ngikara ndiete. Bekera watara kuli pombe. Bekera watara kokoro kupombe kwa muungano. Jamani pombe, acheni pombe. Umuntu yona alikuwa murandeirie nere bwiko matongo ndako ndako kuliko kwara bika nimatongo tinigo kwana bobe ngogora ngokugorande umusulio tirigo chikugora marwa tirigo muruziro I'll buy you soup kugorando musoli pwenya molnywe agaraba strong. God bless you. Jengoro kwa the best bread in town, Mkate Enock. Yo Pastor Geoffrey Otieno. Elder Joseph Otuori. Sabatengia. Bye bye. Happy Sabbath.